Kuv tsis hais ntau ntau tiam sis hlob, kuv zoo siab heev. Es koj niam ntxawm twb hais lawm, hnub ib koj poob kiag tsev xwb ces hais tias koj tsis tau, ces hnub ob wb tsis tau tuaj saib koj, ces koj niam txawm sawv kiag los ces hais tias, yog sawv los sawv los, ua cas kuv npau suav txawv luaj li. Koj niam txawm ua cas kuv npau suav txawv luaj li, kuv tias ua dab tsi. Txiv loj hais rau kuv tias nyab, neb cia li mus tos mus tsa, xaus sawv, neb kav tsij mus tsa nws sawv. Ces koj niam txawm los hais rau kuv tias, txiv npau suav rau koj, txiv hais tias neb cia li mus tsa, xaus sawv, nws tsis sawv neb cia li mus tsa no. Ces wb thiaj li tuaj. Kuv thiaj xav tias tej laus luag mus luag tag los cas luag tseem saib ntsoov yus na. Luag tseem saib ntsoov yus. Es koj twb tu siab tias ntshe niam thiab txiv koj tsis hlub koj, koj thiaj tsis los raws peb. Tab sis kuv hais rau koj ua tij li no mog, koj twb paub, kuv tus tij laug no mas hais ncaj rau nej hais tias nws muaj ntsis twj xeeb na. Thaum wb yau ces wb kawm ntawv peb nyob Nplog teb ces hais tias peb tsis txawj ntse los niam thiab txiv nkawd yeej npaj kom peb kawm ntaub kawm ntawv. Kuv tus muam ntawd twb 70 xyoo na, xab maim ntawd peb cov Hmoob tsis tau kawm ntawv tiam sis kuv niam thiab kuv txiv yeej xav kom nws tub me nyuam txawj kawm ntawv ces peb cov me nyuam ntawd xab maim ntawd lawv yeej xa mus kawm ntaub kawm ntawv tag li. Kuv tus muam ntawd tam sim 70 xyoo los nws yeej tau mus kawm ntawv, peb yeej tau kawm ntawv tag, tshuav kuv tus muam ib co es peb pheej muaj npawg no niam Vam Txawg thiaj tsis tau kawm ntawv xwb vim tias thaum ntawd peb me nyuam coob coob ces niam thiab txiv nkawd txom txom nyem es nkawd thiaj tsis pub nws mus kawm ntawv, cia cia nws pab nkawd ua hauj lwm no tab sis nws kuj yog ib tug uas mob mob siab tuaj txog teb chaws no nws mam xeem tuaj mus kawm ntawv Amelikas los nws paub ntaub ntawv cuag li luag tej thiab qhov no yog nws txoj kev ntshaw. Los ntawm kuv tus tij laug no los tsis yog nws tsis tau kawm ntawv, nws yeej tau kawm ntawv ib yam li sawv daws li, tab sis nws yog ib tug neeg tsis nyiam kawm ntawv. Ces nws mus kawm txog hoob peb xwb ces nws cia li tsis kam mus li lawm ces ua li hais nws xum mus yug twm, nws xum mus nyob tom liaj, xum mus pw tom liaj, ces qhov no nws txoj kev twm xeeb na. Ces nws tsis xum kawm ntawv, qhov no mas ua li hais tsis yog niam thiab txiv nkawd tsis hlub koj, tiam sis koj yeej tsis tshua nyiam kawm ntawv koj thiaj tsis tau kawm ntawv, koj txhob tu siab, niam thiab txiv nkawd yeej hlub koj kawg nkaus li, tiam sis mas lub sij hawm ntawd ces koj, peb ho muaj ib co ua li hais npawg thiab lawv ho tsis tshua nyiam kawm ntawv thiab ces lawv niaj hnub mus yug twm ces koj xum mus nrog lawv yug twm ua ke no na. Qhov no yog qhov ntawd xwb, koj txhob tu siab, tiam sis tuaj txog teb chaws no lawm koj mus kawm lawm koj tseem tau, tiam sis kuv zoo siab tias tuaj txog teb chaws no koj tsis paub ntaub ntawv ntau npaum cas los koj tseem muaj peev xwm mus kawm ub kawm no, koj tseem txawj mus ua vaj ua tsev, koj tseem paub ua vaj ua tsev tshaj kuv no, ua tsaug na. Es koj txhob tu siab mog, peb hlub koj. Thaum koj mob, peb tsis paub, kuv tuaj pom koj kuv xav tias wb thawj thawj zaug peb yeej muaj kev cia siab rau Vajtswv kawg tias tab sis vim tias koj niam ntxawm npau suav li ntawd ces thawj thawj zaug wb tuaj txog ces wb tau tuaj mus tim koj lub tsev, wb tuaj mus hu koj ib yam li uas txiv hais na, ces wb mam los saib koj tau mob. Rau qhov txiv yog tias kom wb los tsa koj na, ces wb tsa koj tim tsev tas los txog thaum hmo lawm wb rov qab tuaj tsa koj. Es koj, thov koj nco tias niam thiab txiv nkawd mus los, thaum niam yuav mus niam yeej hais rau peb sawv daws ua li pas tas kuv cov kwv twb hais lawm. Niam hais tias peb cov me nyuam tag nrho ces niam tsis txhawj leej twg, niam txhawj koj tib leeg xwb, vim koj tus twm xeeb li na. Es koj tsis tshua mloog sawv daws hais thiab ces niam txhawj koj tshaj plaws kom peb nyob peb hlub koj, peb yeej hlub koj mog, peb yeej hlub koj. Tej zaum koj xav tias peb tsis hlub koj tiam sis peb yeej hlub koj na, es koj txhob tu siab. Ua Vajtswv tsaug, zaum no koj poob li ntawd rov qab zoo los. Thaum kuv tuaj pom koj, kuv lwm ib lwm ob lwm peb kuv mam tuaj pom koj, koj mam pib nti koj txhais ko taw txhais tes. Kuv twb xav tias ua li kuv tau lawv hais yog koj puas yuav zoo taus, tab sis hnub no koj twb nrog peb zaum nyob ntawm koj luag ntxhi, koj twb nrog peb hais tau lus. Tseem yog tias koj lub hlwb tseem tsis tau 100 percent los koj twb hais tau li 90 percent zoo siab na mog. Peb hlub koj, es koj txhob tu tu siab thiab. Peb cov kwv tij, peb cov muam, cov yawm yij, peb cov kwv txhua leej txhua tus tsis muaj dab tsi, tab sis hnub no peb tuaj ntawm no yog peb tuaj txhawb koj lub dag lub zog, tuaj txhawb niam tij neb lub dag lub zog, tuaj ua kev zoo siab rau neb tias txawm koj muaj mob los peb zoo siab tias hnub no koj twb sawv rov qab nrog peb nyob ntawm no lawm. Peb zoo siab no mas koj txhob tu siab tias peb tsis hlub koj. Siab xav ces xav kom koj los nrog peb nyob tod, tab sis mas koj me tub me nyuam nyob hauv no ces koj los los ntshe koj tsis kam los thiab, rau qhov tias nyob txog qhov twg los nrhiav noj nrhiav haus xwb. Es kuv hais rau koj tias peb tseem nyob tos koj nyob qhov no no peb tseem hlub koj. Tsuas yog lub cev nyob deb xwb tiam sis lub foos nyob ze ze, muaj dab tsi yeej mam hu xov tooj tuaj. Mas no kuv yuav hais ob peb lo rau cov me nyuam yom. Kuv hais rau nej cov me nyuam na, koj txiv thiab koj niam nkawd tej zaum nej yuav pom tias nkawd coj txawv dua li lwm tus, tab sis peb twb tshuav cov uncle coob coob, muaj dab tsi nej xav dab tsi, nej ntshaw dab tsi lossis nej xav tau kev pab los nej yeej hu xov tooj tuaj nrog peb tham. Tab sis qhov kuv xav tau ntawm nej tshaj plaws na, nyob teb chaws no txoj kev khwv noj khwv haus yog kev kawm xwb. Es txawm tias koj niam thiab koj txiv nkawd tsis muaj kev kawm los kuv xav tias nej txoj hau kev twb tsis tau twm rau nej, kuv xav kom nej saib koj niam koj txiv nkawd hais tias nkawd tsis muaj kev kawm es nkawd lub neej zoo li cas, kuv xav kom nej hloov nej tus kheej, nej paub ntshaw lwm tus sab nraud nej ho mus kawm ntxiv thiab. Txawm tias nej muaj hnub nyoog los nej mus kawm ntxiv thiab kom nej txoj kev khwv noj khwv haus thiaj tsis nyuaj. Kuv yeej paub tias tam sim no nej tsis ntshaw leej twg txog nyiaj txiag ces nej muaj txaus, tab sis mas kuv xav kom nej ua ib qho qauv ib tug yam ntxwv rau nej cov me nyuam no cov xeeb ntxwv na. Es kuv yeej ua tsis tau dab tsi thiab tiam sis kuv muab lub tswv yim rau nej kom nej mus hloov nej tus kheej, tsis hloov nej tus kheej tiam sis kom nej mus saib nej niam nej txiv, nej ho coj nej niam lub neej coj mus qhia nej cov me tub me nyuam thiab nej qhia kom lawv mus kawm ntawv thiab. Kuv xav kom nej hloov li no, qhov no kuv xav kom nej cov me nyuam ua no na ces kuv twb hais ntev ntev lawm thiab tab sis mas niam tij na, uas koj yuav tau ua siab ntev rau hlob thiab, rau qhov vim tias nim no nws muaj muaj mob lawm ces nws lub siab yeej muaj ntsis ceev. Es kuv hais koj niam tij hais tias txawm nws siab muaj ntsis ceev los koj tau ua siab ntev rau nws thiab. Niam txiv ces tsis hais leej twg lauj, yeej muaj kev hais lus tsis sib haum xeeb, tab sis mas yus twb ua neej laus li no lawm, ua li kuv hais rau uas koj niam ntxawm lawv ib yam nkaus, kuv hais cav tsis yog hais tias yus ua neej yus muab tus ntawd hais lus tsis haum yus ces ua yog tsis txaus siab ces muab pov tseg kiag mus lwm tod, tsis yog ntawd. Es koj ua tau ua siab ntev rau nws thiab na, es neb twb ua li muaj hnub nyoog lawm ces neb yeej meem ua sib hlub mus. Thov Vajtswv pab rau neb thiab. Qhov uas kuv ntshaw tshaj plaws thaum niam yuav xiam na, koj twb tuaj tom tsev niam yeej hais kiag rau koj hais tias koj yog ib tug, qhov no mas niam cov lus tsis yog kuv cov lus na, koj yog ib tug uas tsis tshua mloog lus txog kev ntseeg Vajtswv, es niam txoj kev ntshaw tshaj plaws ces xav kom koj los ntseeg Vajtswv, koj mob siab los ua ntseeg Vajtswv na. Qhov no kuv rov qab muab niam lo lus coj los remind rau koj. Thaum niam yuav xiam ces niam yeej nco ntsoov hais li ntawd, niam hais tias niam txoj kev ntshaw thiab txoj kev uas nyuaj siab rau koj ces yog txoj kev uas koj tsis paub Vajtswv no na. Niam hais na, ces koj yeej to taub kuv hais dab tsi mas, rau qhov tias thaum niam yuav xiam niam yeej tuaj hais li ntawd. Ces cov kwv los twb hais ntawd tas thiab ces ua li ntawd na, kuv twb hais ntev ntev lawm thiab peb xiam sij hawm thiab muaj sij hawm zoo no xwb ces kuv thov uas rov qab ua nej sawv daws tsaug ntxiv tias thov ua nej sawv daws tsaug nej tseem tau koom peb kev zoo siab hnub no. Tseem yog peb ua tau me me li no xwb los nej tuaj xwb ces peb twb zoo siab lawm na. Nej tuaj xwb ces peb zoo siab lawm. Thov ua dab laug Nyiaj Hawj thiab niam dab laug nkawd tsaug thiab, nkawd yog ob tug uas, nkawd yog uas kuv niam tij no tus nus hlob kiag thiab na, tus hlob thiab uas niam dab laug hlob, nkawd tiag tiag mas nkawd hmo no nkawd twb nyob Milwaukee los tab sis mas kuv cia li hais tias neb cia li los ntawm no xwb, neb mas ua hauj lwm no tas neb mam mus tos no ces nkawd rov qab los no ces ua nej tsaug dab laug na. Kuv tej zaum kuv hais no xwb, ua nej sawv daws tsaug. Thank you, God bless you. Ok, thov hais tij laug na. Ntawm no kuv lub npe hu ua Vam Thoj, kuv yog Hmoob Muas. Ntxoov Khwb thiab kuv nyob hauv no mas yog tiag tiag Ntxoov Khwb yog tus coj kuv thiab kuv yog tus raws Ntxoov Khwb nkawd. Tiam sis nkawd los nyob hauv no los zoo nkaus li nkawd nyob twj ywm xwb, nkawd tsis ntaus ncauj, nkawd tsis mus nrog kwv nrog tij tham, nkawd tsis mus qhia kwv tij. Cov kwv tij ces tus nkawd qhia zog ntsis ces yog kuv thiab xwb, rau qhov kuv ua liaj ua teb kuv ua ntseb xeem thiab ces nkawd yeej tuaj pab kuv kawg thaum nws tsis tau mob. Tiam sis qhov no nws muaj mob lawm ces cas pes lawm peb kwv tij peb Hmoob Muas nyob hauv no kuj coob thiab tiam sis peb tsis muaj neeg tuaj li, ces peb tuaj tsawg tsawg xwb. Es qhov no kuv los hais ob peb lo lus lus xwb, qhov no lub sij hawm no yog tiag yog xib fwb lub sij hawm xib fwb yuav los hais. Tiam sis xib fwb peb txawm hais ua ntej lawm los nyaj tshuav me me sij hawm, koj txog koj caij koj mam li hais lawv qab na. Peb ua li hais ntau me ntsis ua ntej lawm. Ces qhov no kuv tsis muaj dab tsi hais, kuv tsuas hais ob lo rau txiv Ntxoov Khwb nkawd thiab cov kwv tij uas tuaj tom ub tuaj xwb. Nej cov kwv cov tij tuaj tom ub tuaj los peb hauv no tsis muaj neeg lawm, nkawd los yog ob tug muaj kev nyuaj siab muaj mob sawv los lawm, tiam sis peb ua nkawd tsaug, ua Vajtswv tsaug, Vajtswv twb cawm nkawd rov qab los lawm. Ces ntawm kuv hais rau neb kuv hais no na, kuv mus tshawj puag tom qab nej sawv daws tib si, Tiam sis kuv mus ua yam twg mas kuv ua tiag tiag li, kuv tsis yog lam mus rau npe rau tom luag xwb os. Mas tam sim no kuv xav tias kuv twb mus tshawj lawm, neb thiaj los mus tshawj thiab. Kuv xav kom txij hnub no lawm tod neb hloov neb tus cwj pwm qub. Neb txhob coj li qub lam mus rau npe rau tom tshawj xwb tsis tshwm tom tshawj li, ua no ces zoo li tam sim no ne, tshawj yuav tuaj los tshawj tsis paub tuaj li. Kwv tij yuav tuaj los kwv tij tsis paub tuaj li, neb twb mus tshawj lawm, kwv tij yuav tuaj los neb twb tsis koom kwv tij lawm. Ces yuav tuaj tom tshawj los zoo tsis tshaj tawm tom tshawj ces tshawj tsis paub li, tshawj tsis paub tuaj ua li cas li. Tam sim no rau tod mas neb txawm pauv qhov qub, pauv tus cwj pwm qub na. Kuv ua nej tij mas kuv ua dab ib txwm, kuv ua neeg los mas kuv tsis ua li ntawd li os. Kuv nyob lub zos twg mas kuv yuav mus qhia rau luag tias kuv nyob lub zos no lawm. Nej txib kuv, nej hu kuv, muaj dab tsi kuv pab tau kuv yuav pab nej. Yam kuv pab tau kuv mus ua lawv txiv pab lawv, yam kuv ua tsis tau lawv ua tau txiv lawv pab kuv no na. Qhov no kuv hais rau neb li no xwb. Ntawm neb cov kwv cov tij, cov yawg, ua li kuv twb hais rau nej lawm os, hais rau cov txiv neej xwb nej cov poj niam tsis tau hnov. Nej mas nej tiag tiag nej yog lawm pog lawm yawg, tiam sis peb los txog Ntxoov Khwb nyob hauv no ces peb taug tsis meej zoo ces peb cia li muab sib hu ua kwv tij lawm. Ces Ntxoov Khwb thiab niam Ntxoov Khwb nkawd nyob hauv no ces peb hu nkawd ua kwv tij os, tiam sis nej cov tuaj deb tuaj no ces peb hu nej ua pog thiab yawg no na. Ua nim no txij qhov no lawm tod no ces peb hu sib hu li ntawd. Nim no kuv ua nej tsaug, txiv Ntxoov Khwb nrog peb nyob hauv no yog tiag tiag, peb yog tus txhawj, peb yog tus nyuaj siab rau nws, tiam sis peb yeej ua qhov tsis paub li, tuaj no los peb twb tsis tuaj thiab. Ces tseem yog nej tuaj ua kev zoo siab rau nkawd thiab ua nej tsaug na mog, ua nej tsaug uas nej tseem nco nej tus kwv tij tias yog nej tus kwv tij tiag tiag. Nws ib leeg xwb, nws los raws peb, peb los tom qab peb tuaj tom qab nws, tiam sis mas nws ib leeg ces nws tsis muaj cuab kav los zeem peb los yog los ua peb ua kwv ua tij. Ces peb muab nws ua kwv ua tij xwb, tiam sis mas tso rau peb los nej ho txhob nyuaj siab thiab. Nyob li nws muaj mob pw diam hoo maum los kuv yeej mus xyuas tag li thiab, yuav kom muaj ib yam dab tsi pab mas tsis muaj. Tiam sis qhov mus saib mus xyuas nws hais tias yuav ua li cas, hais cov xib fwb lawv kom lawv ho pab txog Vajtswv rau los nkawd mob lawm ces kuv kuj ua tus hais thiab. Kuv kuj ua tus hais twb pab kawg li thiab, yus yog me nyuam neeg thiab ces yus tsuas pab tau li ntawd xwb. Es ua nej tsaug qhov loj tshaj kuv los hais lus rau nej ces yog ua nej tsaug nej tseem tuaj ua ib pluag mov ua rau niam ntxawm Ntxoov Khwb thiab txiv Ntxoov Khwb nkawd tsaug uas nkawd Vajtswv cawm nkawd sawv los lawm zoo los lawm, rov qab los ua kwv ua tij li qub nyob qub lawm, nej sawv daws tso siab na mas. Es kuv tsuas los hais luv luv li ntawd xwb, kuv tsis hais ib yam dab tsi tseem ceeb los nej sawv daws zam lub txim tias nim no peb yog kwv yog tij ces peb tsuas hais tau li no xwb, ua li ntawd xwb los na mog. Ok yog, nyob zoo rau peb cov kwv tij neej tsa sawv daws yog. Ok, zoo li kuv hais lus Meskas los nej kuj hais, hais lus Hmoob Dawb los nej kuj hais lawm, yog li ntawd kuv yuav hais lus Hmoob Ntsuab na. Ok, lus kuv yuav txawv different page lus. Ok, yog zoo sab kuv hnub no kuv yog dab laug, kuv kuj tau tuaj koom cov yawm yij rooj mov ntawm no. Kuv yog li uas tab ib Vam Txuv twb hais lawm, kuv yog tus dab laug hlub nyob rau ntawm yawm yij Ntxoov Khwb ob tug. Peb kuj muaj tsib tug kwv tij teb yam nkaus, tab sis cov tuaj tsis tau, kuv yog tus hlub ces kuv thiaj tuaj tau xwb. Es hnub no zoo sab kuv tuaj koom tau rau mej rooj mov rooj ntawm no yog, es kuv xav hais peb lus rau yawm yij Ntxoov Khwb thiab phauj rau mej. Kuv xav hais lus, muab lus hais lus ces yog me ntsis yog ntuag mej tsis tsawv los yog cas no mas yog ok, mej ho zam lub txim pub hab os. Kuv xav ua li kuv tab koj cov kwv tub hais rau mej, mej cov kwv tub hais rau mej lawm, kuv yeej pum tuaj yam nkaus li kuv pom pum hab. Mej txuj kev lus mus ua neej yeej yog li kuv tab yij Vam Txuv hais ntawd yog. Es yog li ntawd kuv xav kom txoj no tod mus, kuv pum tau tas zoo li kws mej, xyov tias mej puas pum tas saib puab cov kwv hlub mej npaum li cas. Hnub no kuv tuaj no kuv pum tau tas mej cov, koj puab cov yawm yij lossis cov nkauj cov muam, koj cov kwv hlub mej heev. Mej koom roj koom ntshav, puab txhad li ua pluag mov no tseem yuav me me nws no xwb los yog twb yog puab hlub mej puab txhad ua. Cov sab nrau tsis ua ne, koj tias cov tsis koom roj tsis koom ntshav tseem yog zoo li no xwb los tsis muaj leej twg cev tes ua, ncu ntsoov li ntawd, ncu ntsoov li ntawd, ok. Mas ncu ntsoov tas yog luag hlub yug luag txhad li ua, txawm yog me me quav xwb los luag yog lub xwm txheej os, ncu ntsoov ncu ncu pob tshav ntuj. Tsis tas li ntawd los kuv pum zoo li kws mej yog ib tug kws zoo li tus niam twm tswb npua kws pheej ntsib ncaim npog. Zoo li kws yij Vam Txuv hais kuv ntshe mej pheej tu tu sab tias ntshe puab cov kwv tsis hlub mej lossis nam txiv tsis hlub mej, es mej txhad li pheej ua twm cuab li nyob zoo li no. Kuv xav ntuas rau mej has tas yug cov kwv tij nyob qhov twg, yuav tau coj mus nyob qhov ntawd txhad li sib pab tau os mog. Thaum twg muaj ib sab ob qeg, zoo li ob hnub koj poob tsev ntawd, luag txhad li tuaj tau tam sim ntawd. Zoo li ob hnub twb yog ob hnub peb hnub peb nyob tod peb mam tuaj ne, zoo li yij Nyiaj Pham puab tuaj taag ces puab lug tsev kiag ces kuv mam tuaj ne, yog kuv mam tuaj pw ib hmos ne. Nyob deb ces koj tuaj tsis tau right away li os. Yog tias koj nyob koom zej koom zos ces mo no qaug xwb ces mo no twb tuaj tau lawm na, twb tuaj saib tau los es thaum kws peb tuaj saib koj ntawd ces yeej yuav li kws puab cov has ntawd yog kuv tuaj saib koj mas lub sab poob nthav. Ces kuv lub sab yeej xav tias ntshe kawg tso rau Vaajtswv lawm xwb os. Tam sim no nug cov thaj maum los puab tias puab tsis paub tias hnub twg koj mam li recover, tsis paub tias yuav yog pes tsawg hnub ua li caag koj mam li respond. Yog li ntawd kuj ua rau peb lub kua muag poob, tab sis tsa sab rau Vaajtswv es kuv yeej xav tias ntshe yog 50 50% lawm xwb los xyov ua caag lauj. Ntshe koj xyov tias koj yog koj ho recover rov qab luag, koj ho respond los xyov koj puas yuav famous li tus qub lawm los koj puas yuav paub tias kuv yog dab laug los koj tsis paub lawm. Nyob rau lub sab yeej poob nthav li ntawd ua Vaajtswv tsaug kws peb tab thov Vaajtswv, Vaajtswv kuj teb peb tus taij lus thov lawm. Kuv xav zoo sab ua Vaajtswv tsaug kawg li. Txoj no tod moo, yog nej nyob qhov twg lawm yog has tias yus ua li kws tab puab tub has lawm, yog koj yuav caj dlaab tseem coj kiag tseem caum cov kwv tij kws caj dlaab ua txwj tog txwj peg, es kom luag paub tias yus yog tus zoo li caag. Yus yuav ntsia Vaajtswv lawm tag tag, yus yuav tsum tau npaj sab ntsia Vaajtswv lawm tag tag. Yog tias yus caum kwv caum tij no los caum cov kwv tij, ho yog yus ho tsis caum kwv caum tij nyob tim zej li no no los yuav tsum tau mus caum pes ntseeg. Kuv qha rau koj has tias thaum yuav mus ib sab ob qig cov kws yuav xub xub paab koj ua ntej ces yog koj cov kws nrug koj koom roj koom ntshav ne mog. Cov thib ob ces yog pawg ntseeg xwb os, rau pawg ntseeg lawm ces mam li yog cov sab nraud lawm xwb na. Tsis muaj tham lwm cov yuav nqis tes ua ntej li ne mog. Tsis muaj ib tug kws yuav lub kua muag yuav poob li os, tsuas cov kws nrug koj koom roj koom ntshav mas thaum muaj ib sab ob qig hab tuaj saib koj pw no mus hab thaum kws luag has lug no mas lub kua muag tag poob taug xwb os. Luag tej cov nyob sab nraud tseem yuav nyiag pw laa rau tom hleb los yus kua muag tsis poob li os, ho yus tus muaj mob xwb los yus txhaj li mob yus sab yus txhaj li quaj, koj saib puab txhaj li txhaj tus lub kua muag quaj. Yus ntsoov tias puab hlub koj, puab hlub meb heev li. Tsis txhob tso puab tseg, puab nyob qhov twg yuav tau caum qhov ntawd, puab ua yam twg yuav tau ua yam ntawd, es kom suav dlawg the same page lossis coj mus ib qham sub txhaj li tsis nyuaj rau mej cov kwv tij na mog. Kuv xav ntuas rau meb li ntawd xwb, tau no tom mus ces ua li has kuv tag tag mas kuv twb tsis muaj lub cai lus has li no tab sis mas yog tsis muaj rooj noj rooj haus li no ces tsis pom qab koj yuav cia li sawv cev koj tuaj mus qhuab ntuas ib tug tuab neeg mas peb ua neej nyob mas tsis zoo qhuab tuaj qhuab ntuas li os. Yog thaum muaj zoo li no lawm mas koj thiaj li muaj cai lus mus has tau lug xwb. Kuv xav has peb li lus no rau meb xwb mog, es ncu ntsoov li ntawd os, es ncu ntsoov has tias yus cov thiaj li yuav hlub hlub yus xwb na mas ncu ntsoov li ntawd tias ncu ntsoov caum yus cov kwv cov tij os, tsis txhob ua nyob ua tim zej zoo li no. Ncu ntsoov cov kwv tij, cov yawm yij yau puab nyob qhov twg ces ncu ntsoov caum puab sub puab thiaj li paab tau meb na. Meb li kws thab yeej mam xuv has, hab phau xis has yom, meb kuj zoo li muab has lu lus tias ruag li mas sab sab tab sis mas tsis yog ruag, yog tsis paub ntaub tsis paub ntawv ces ua qhov twg los nyuaj nyuaj. Meb tuaj tom kuv xwb, meb twb lug saib tsis tau kuv no, twb tsis pom qab caij tsheb lug saib kuv na yom. Ces yog li ntawd lug nyob rau tod es sub peb thiaj li sib saib tau hab na. Ok, ncu ntsoov li ntawd os. Zoo siab koj, ua Vajtswv tsaug koj zoo lawm mog. Mas wb tuaj ntawd ces los snow heev, los snow heev ces thaum sawv ntxov no ces dab nyiaj kaus cov snow ntawm koj qab tsis tau na. Kuv lub siab kuv xav tias Vajtswv, puas muaj tso rau koj. Hnub no koj zoo lawm ces kuv xav kom puas ntxoov ne, caum Yexus qab ne mog, caum Yexus qab hlub li Yexus nej tej txawj sib hlub mog. Ok, puas ntxoov hlub yus yij mog. Ok, kuv yeej pom kuv los tau 21 xyoo kuv yuav dag los ob lub neej phem tas los sib dhau nej tab sis kuv saib kuv lub neej. The last time kuv pom txiv lub liab na, txiv lub liab hais rau kuv tias kom hlub nej. Txiv twb pam tau pes tsawg xyoo no. Kuv xav kom nej sib hlub mog, zoo siab hnub no tuaj pom lawv cov kwv lawv cov yij yau lawv lub neej heev, nej sib hlub. Sorry yom, kuv caab kuv tias kuv hais peb lus rau ob tug cov me nyuam na yom. Kuv xav hais rau mej cov me nyuam no kws yog lus ntawm kws Phoj Ntxoog hab Yeej Ntxoov Khwb ob tug na yom. Mej yuav qab ntsoov has tas li kuv tab phoj maum los yog phoj lis has ne yom, nws ntev kuv twb tsis nco qab npe lawm hab. Nam txiv tus mej nyuaj nyuaj li nco ntsoov hlub ob tug mog, nco ntsoov ob txawm ob tug ruag ruag ob tug tsis paub ntaub tsis paub ntawv los nco ntsoov hlub ob tug, mej mus ua laj ua kaam tau dab tsi los muab li kws yus muab tau, nco ntsoov ncu nam txiv tshav ntuj os, nco ntsoov has tas txug nam hnub yuav tsum tau ua ib yam dab tsi rau nam, txug txiv hnub yuav tsum tau ua ib yam dab tsi rau txiv. Nam hnub yug yuav tau ua ib yam dab tsi rau nam, txiv hnub yug yuav tsum tau ua ib yam dab tsi rau nam. Ncu ntsoov cov no rau hauv nruab sab nruab ntsws nyob rau lub teb chaws no, peb nyob teb chaws twm ub mas tsis cem ceeb tab sis nyob rau lub teb chaws Amelikas no.